Hola amigos, bienvenidos al canal Hispania Hobby. Hoy os voy a presentar una navaja muy especial. Es una de mis Victorinox preferidas. Y como podéis ver, viene en un estuche de plástico. No os voy a dar más pistas, porque en el contenido de este estuche, de esta cajita, algunos ya sabréis de qué navaja es, otros no lo sabréis. Por eso en breve voy a hacer la revisión de esta navaja y os voy a dejar un poco con los dientes largos. Bueno, ahora os dejo y en breve haré este vídeo. Venga, os dejo con la intriga y nos vemos en la revisión correspondiente. Hasta luego.